Áne, anda Shora sóyledi, oynama, aǵa, sen, dedi, anda turıp jasawıl oyın degen ne, dedi. Giljińleme sen, dedi, anda turıp jasawıl giljiń degen ne, dedi. A, halıńdı bil sen degen waqtında, ne deydi mına bala dep, tórtewi túsip atınan Shoraǵa qarap juwırdı. Jasawıl jaqın kelgende, biy aldına barǵanda, inanbas seniń biyiń dep, belgi bolsın saǵan dep, birewin ushlap aladı, tawlap jerge uradı, murnın kesip aladı, onı ózine jedirdi. Ókpeler dep joldasın taǵı birewin aladı. Onıń bolsa qulaǵın kesip aladı, onı ózine jedirdi-aw. Ne qıladı bala dep taǵı birew juwırdı. Kelip pánje saladı, qáhári kelgen Ershora iynin julıp aladı. Endi qalǵan birewi qashıw menen bola berdi. Munda qalǵan úshewin atına teris mindirip, aytıp bar Álibiyge dep urıp quwıp saldı ǵoy Ershora. Áne, jasawıllar ketti, Álibiyge jetti, Ershoranıń qılǵan qorlıǵı menen zorlıqların jasawıllar Álibiyge birim-birim bayan etti. Álibiy bul gápti esitip, tahat janı qalmadı. Ózinen ózi kúyip-pisip janadı, Aǵdashlınıń xalqınan 300 láshker jıynap alıp, áne, tamaǵa qarap júrse de berdi-aw bul. Bul gáp usı jerde tura bersin, endigi gápti esitseń, Ershoradan esitiń. Álibiydiń jasawılları ketiwden-aq Ershoranıń babası Qızır Ilyas Ǵayıp Eren 40 shilter quralın jámlenip, jaw quralı bes quraldı Ershoranıń qolına berip turıp aytıp edi-aw. Ey, shıraǵım, mına jaraq bir Allanıń qúdireti menen sizge jiberilip otırǵan jaraq. Balam, bizler ákelip otırmız, hár waqtında qısınsań tayınbız. Hawlıqqan jerińde haq kewliń menen áwel há Allanı, ekkinshi yad etseń bizdey babańdı, hámiyshe kólde hám shólde tayar bolarman, shıraǵım, dep, áne, baba kózden ǵayıp bola berdi. Áne, endigi gápti esitseń, Álibiy menen qasındaǵı 300 láshkerlerine esitiń. Álibiy kiyatırıp, qıyal etip kiyatır. Az ǵana úyli tamaǵa barmasam, qalasın oyran qılmasam, 15ke shıqpaǵan Shoranıń qarmap etin almasam, jalǵız attıń sebebinen qalasına qan quymasam, bul yalǵanshı dúnyaǵa kelmegendey qılmasam, Álibiy atım qurısın dep, áne, óz-ózine shárt etip kiyatır edi-aw. Áne, bular kele bersin, endigi gápti tama xalqınan esitiń. Qudayın kútken bir adam Ershoranıń aldına kelip xabar berip edi. Áy, Ershora, sen bul jerde biyqayǵı, biyuwayım asıq oynap más bolıp júrseń ǵo. Aǵdashlınıń Álibiy degen bir biyi kiyatırǵan qusaydı, shıraǵım. Qádelli ǵarrı, jigerli jigit atlanıp, atań Nárikbaydıń atı Áyshesi, malı-dúnyasınan nárse qaldırmay, aldına salıp alıp ketpekshi ǵo. Ey, mal-dúnya degeniń-ám adamnıń bir bedeninen jasalmay ma degen waqtında, Ershora erdiń bedenleri qaltırap, babası Qanjarbiy babanıń aldına barıp, Oyshubar atın ushlatıp alıp, ıńǵırshaq er salıp, tal quyrıǵın qolına alıp, áne, bulam kele berdi-aw. Qanbaqtıń qara oyınıń kúnshıǵar tárepinen kiyatırǵan bir kóp láshkerlerdi kórdi. Láshkerlerdiń aldındaǵı sárkardası Álibiydi de kórdi. Álibiydiń qasına kelip, ózin tanıtpastan turıp, Ershora atlı jalǵızıń, qáne, Álibiyden jol bolsın sorap, qáne, ne dep turǵan sekilli-aw? Shól jatqan jerleriń aydın kól bolsın, jıldan-jılǵa az dáwletiń mol bolsın, ey. Láshkerleriń keynińde, túsin janıńda, qartayǵanda sapar áylep kelipseń, saparıńdı men sorayın. Jol bolsın, ey, jol bolsın, ey. Hesh kim kele almaydı, babam, sánińe, tuwshın alıp, láshker ertip keynińe, ey. Ǵarrı babam, endi saǵan jol bolsın, ey. Sapar ettiń qay dushpannıń eline, ey, eline, ey. Qayǵı-hásiret bul basımda bardur dárt, biz bir balań keldik sizdi atam dep, ey. Sapar ettiń qay dushpannıń eline, ey. Ǵarrı babam, barar sháhriń bayan etip, ey, bayan etip. Qayǵı-hásiret bul basımda bardur dárt, biz bir balań keldik sizdi atam dep. Sapar ettiń qay dushpannıń eline, ǵarrı babam, barar sháhriń bayan et dep. Áne, Ershora sózin aytıp bolǵan waqtında Álibiy turıp, bul balanıń Ershora ekenligin tanımastan, bul balaǵa óz saparın aytıp, qáne, ne dep turǵan sekilli-aw? Jollarım bolsın, ey, oń bolsın. Aytqanıń kelsin, ey, shıraǵım. Nárikbay degen, ey, tamamnıń, ey, Oyshubar atı, ey, bar eken. Xan sorasań, ey, bermeydi. Xanlardı kózge, ey, ilmeydi. Biy sorasań, ey, bermeydi, ey, biylerdi, ey, kózge, ey, ilmeydi. Tórt atlını, ey, jibersem, qulaǵı menen, ey, murnını kesip ǵana, ey, aladı. Ózlerine, ey, jedirgen bul xorlıqqa, ey, shıdamay, ey, kiyatırman, ey, shıraǵım. Sol balanı, ey, kórmege qartayǵan ǵarrı atasın qoy keynine, ey, salmaǵa. Qartayǵan ǵarrı anasın mart úyiniń, ey, qátebine tırıstırıp, ey, tańbaǵa. Qızın qatın, ey, qılmaǵa, qatının gúń, ey, qılmaǵa. Jalǵız ulı, ey, Shoranıń qarmap etin, ey, almaǵa. Tuwǵan mına balanıń, ay, tuwılmaǵanday qılmaǵay. Qalasına, ay, tamanıń qara qandı qoymaǵa. Bul yalǵanshı dúnyaǵa, ay, kelmegendey qılmaǵay. Biylerdiń gápin esitip, ey, anda Er Shora sóyledi. Hey, baba, qaytqıl ıraydan, qorqqıl qádir, ey, Qudaydan. Jaqsı sózge, ey, jan semirer, ey, jaman sózge, ey, jan túrshiger. Qara Buwra xannıń áwladı, hasıldan adamday jiplerseń. Jaqsı gápin, ey, bir aytsa, bota tileseń, nar berer. Pul tileseń, ey, zer berer. Tay tileseń, ey, at berer. Teksizden barǵan, ey, adamǵa oylanıp kór ózińniń, ey, baba, endi ne berer? Aytıp bolıp, ey, óz gápin, Oy Shubar atın, ey, oynatıp, Er Shora atlı, ey, jalǵızıń, ey, ózin, ey, ketediń, ey. Anda turıp Er Shora biylerge qarap sóyledi. Ey, baba, qaytqıl ıraydan, qorqqıl qádir Qudaydan. Jaqsı sózge jan semirer, jaman sózge jan túrshiger degen. Qara Buwra xannıń áwladı, hasıldan adamdı jiberseń, jaqsı gábin bir aytsa, bota tileseń, nar berer, pul tileseń, zer berer, tay tileseń, at berer, teksiz barǵan adamǵa oylanıp kór óziń de, baba, endi ne berer, dep, áne, Oy Shubar atın oynatıp, tal quyrıǵın súyretip, Er Shora atlı jalǵızıń óz jónine kete beredi. Áne, bir neshe waqıt ótkennen soń, Qanbaqtıń qara oyınıń kún batar tárepinen Álibiydiń aldına taǵı bir márte shıǵıp, "E, baba, jol bolsın", dep soradı-aw Er Shora. Anda Álibiydiń qáhári kelip, "E, bala, baǵanaǵını aytpadım ba? Men Tamanıń qalasına baraman, qalasın oyran qılaman. 15-ke shıqpaǵan Shoranıń qarmap etin alaman. Jalǵız attıń sebebinen qalasına qan quyaman. Bul yalǵanshı dúnyaǵa kelmegendey qılaman degenim, qayda ketti zańǵar?" dep, áne, qáhárlenip edi. Sol waqtında Er Shora turıp ayttı: "Ey, baba, qaytqıl ıraydan, qorqqıl qádir Qudaydan. Ámirsiz tiken kirmey me, ájelsiz adam ólmey me?" degen waqtında, áne, sol waqtında Álibiy turıp, bul balanıń Er Shora ekenin tanıp, hám ózi menen kelgen 300 láshkerlerge qarap, Álibiy ne dep tolǵap turǵan sekilli-aw. Ashılǵan gúller solmasın, saparımdı Alla ońlasın, jám bolıńlar bir jerge, toqqız birdey mergenler, ey. Sizler pilteńdi otqa basıńlar, shubartayın, oynatqan zańǵar Shora, bolmasın eńbekleriń, kúymesin nıshanaǵa, baylańlar ústindegi balanı astındaǵı, Shubarǵa atqan oǵıń tiymesin, toǵız birdey mergenler-ey. Toǵız birdey mergeni piltesin otqa basadı alıstırıp, otlardan aq baslı erdiń bası dep, dál júrektiń tusı dep, óler ǵana jeriń usı dep, bir mártebe oq attı Qızır Ilyas. Babası ǵayıptan házir boladı, almastan qalqan tutadı kelgen oqtı. Bir qaqtı Qızır atlı, bir qaqtı ekinshi ret, oq attı nıshanaǵa ilmedi, úsh mártebe oq attı, atqan oǵı tiymediń-ey. Er Shora qıyal oyladı, ádepki atqan oǵıńdı men keshirdim, babajan, bir Allanıń haqqı ushın ekinshi atqan oǵıńdı men keshirdim, babajan, Rasulalla haqqı ushın úshinshi atqan oǵıńdı men keshirdim, babajan, saqalıńnıń aǵı.